VC rok kami amchai rogo je production khai tongmani. Aborokni bisingo tabuk lai thangjak 10 bosor swkang rogo khe aboni dam 200 rok, 180 rok wngkha. Tabuk ni bazaro, tabuk je ei bazaro hwnkha hwnkhe aboni dam scrap 80 taka, hwnkhe sheet se 120 taka rok. Tamoni bagwi komikha, abo hwnkha hwnkhe TRPSL ni bwkhaktwi kunu amo hai step naharjaknai de je raw materials no stock khai ba abono market o teibo dam kasarnani public rokni bagwi kahamni bagwi. Bobo hai uansukmung naharjagwi tongo. Naidi, belai khe hambai, o agenda wngkha belai kheno public ni thani o belai confusion wngo tei public rok belai suffer wngwi tongo. Tamni hwnkhe TRPC jephru ni simi ang charge nakha, charge nabai kheno puila chwng latex ni dam 110 taka khlaikha. Boni pore tei 5 taka bari rwphai 115 taka khlaikha. Khe TRPC hwnkha hwnkhe latex nang, chwng sheet tei scrap hwnmani no chwng tabuk jora twi nahaiya kho. Sudu chwng bwtwi simi se nango. Khe jeta chini thani o production wngmani abono chwng bo latex ni wngwi chwng sheet khaiwi, sheet no chwng phalo. Hingkhe tabuk oro je latex ni dam 115 taka khe chwng tabuk rwi tongmani. Abo khe bwtwi se, latex mane no rubber ni bwtwi. Bono TRPC tabuk jora twi 115 taka khe nai tongo. Boni DRC check khai je KG bo. Hingkhe tabuk chwng open no jeta chini beneficiary rok individually borok private phalaio. Abo bwswk khe phal tongo to borok se sinai. Tei various beneficiary, various borokni variety no price khe borok jani ja je mantwi phalaijago. Abo hai khlaino borokni nejjo mulyo manai wngkha wngkha khe. Kaisa nejjo mulyo manai wngkha wngkha khe borok jate private o borok individually phaiyagwi TRPC kaisa PSU bo latex nagwi no tongo tei monthly hisabe borokno a payment khaijago. Hingkhe o 115 taka khe tabuk nai tongmani. Aro jodi latex ni beneficiary rok khang khang khe, borok je o sheet phalwi je kwcharo kwbangma borokni je deprive wngma rok, aborok borok deprive wngya ni yok khamu. Phiyaba borok kwbangma problem tongwi mano ba, daily income ni bagwi kisa masa phano rang ni bagwi borok bo ma phalo. A jaga no borokni nejjo mulyo ang jaga deprive wngo. Hingkhe tabuk ang beneficiary no abono koboknai je borokni rubber ni soi soi nejjo mulyo manai wngkha wngkha khe. Omo tei hai kaisa PSU jeta register, omo bai no borok kaham khlai communication nagwi phalkha wngkha khe borokni latex ni price rokno borok nejjo mulyo manai. Tabuk romdi, nwng rubber sheet tabuk phalkha, rubber sheet khaiwi borok 120, 25 rok khe phal hwnwi chwng khwnago. Abo to chwng siya borok je phalwi rok bo, baksa khe 110 taka khe phalwi khwnago, baksa 20, 35. Hingkhe chwng latex je jaga bwtwi no se chwng 115 taka khe nai tongo hingkhe borok abono swnamwi, salba saldok phwramwi, bwswk aroni o labour khatongmani pore se 120 taka, 25 taka khe mano. Hingkhe borokni aro bwswk labour ni dam borok bwswk thang, tei saltham salbrwi borok ma phwrammani, aroni o tei ammonia rokni dam bwswk thang. Omo hai khlai tei mwnam swnam bwswk borokni, tamo hwnsinai problem face ma khai, kosto ma khai. Hingkhe aboni bagwino chini beneficiary rokno koboknani muchungo songstha bai khlaiwi kaham khe borok correlated tongwi abono borok rok khang khang khe borok je o je sheet khaiwi je kosto khaimani a kostoni mulyo to bwswk kwrwi kha borok thani o. Je bo saltham salbrwi je borok army o labour khai tongmani, phrangwi tongmani, abono twiwi borok army o time waste wng tongmani, aboni boni benefit khe kwrwi kha, labour cost khe kwrwi. Aboni bagwino joto beneficiary rokno sanai je latex ni rok je direct latex ni rok phalkha wngkha khe ba latex ni rok kebono rok kha wngkha khe aro nirokni porishrom ni mulyo tei extra aroni o burden nosto wngya. Tei aroni o phwrawani, rayani, haini hwnwi bo nirok kosto maya wngo. Aboni bagwino latex jehetu chwng TRPC tabuk direct nai tongo. No TRPC o latex rok kang kang khe nirokni DRC check khaibai pore 115 taka khlai mai tongmani abo bwswk nirokni bagwi time bo bache tei nirokni nejjo mulyo bo man. Abono chwng tabuk chini beneficiary rokno uansukwi no tabuk latex namani ulo bo chwng sheet nagwi de mano, scrap nagwi de mano, bahai khe chini beneficiary rokno bono chwng borokni abono chwng kaisa platform swnai rw mano, abono bo chwng already uansuk laijak. Aboni bagwi ta kwbangma company, national, international company rok bai chwng achuknai, abono tei bahai khe broadly borokni nejjo mulyo bai chwng sheet wngthung, hai khe borokni scrap wngthung, hai khe latex wngthung, abono chwng bahai khe teisa industrialize khai mano, aboni bagwi chwng yapri naharwi. Madam, je tabuk je TRPCL je khai tongmani, latex je nai tongmani, practical o jotono bagan khai tongnai rok, hai khe ba ranai rok, rawi tongkhe borok horo 4ta somoi bachai rao. Tei waisa 10ta 11ta thangwi thumo, thumo yagwi tubhaio. Hingkhe latex se pai, TRPCL latex se pai tongo hwnkha hwnkhe. borokni a jorao borok bahai khe phalnai. Bo bahai communication gap tongmani bagwi de hai khe ba amo hai je practical je problem wng tongmani beneficiary rokni hai khe ba je rubber je production khlainai rokni aboni bisingo tabuk TRPCL Ratex phainani bagwi bo bahai communication gap tong, bo bahai khe bwskang salano harjaknai abono step. Naidi tabuk, tabuk no chwng latex already collection khai tongo. Chini latex center bisa deputy manager. Latex center chwng joto je jaga o chini beneficiary demand khai. A jaga chwng latex center collection center aswk rwio. Hingke boni bagwi chwng bar bar saklai, press media ni bwrwng no chwng saklai je, je jaga o chini borok rok rubber production kwbang tongo, bwtwi yong khagwi tongo. Othocho nirok o bwtwi no phaljaknai jaga kwrwi, roll khaijaknai jaga kwrwi, roll khaimani pore bo nwng den jomui no manya. A jaga o nirok jodi no romdi minimum 20-25 poribar, minimum 20-25 poribar, 30 poribar phano nirok aroni production khainai tongo. A jaga o chwng nirokno collection center achogwi rwnai. Chwngno appeal khaidi hinwi chwng sabo saklaikha, tei khebo khlaikha, tabuk tei kheno kwbangma jaga latex center achogwi chwng latex collection khai tongo. Hingke tamo media ni bisingtwi hai mano bar bar saklaigo je area o chwng rubber production khai tongo. Othocho a jaga o chini processing center kwrwi. Aro jaga o processing center kwrwini bagwi borok private nije individually ma khai, individually ma phalo. A jaga ta hwnwi nirok jodi no chwngno latex rwnani muchung kha, hwnkhe nirok chwng bai communication khaidi, nirok kaisa chwngno application form normally khaidi, chini oro asa aswk jona family, chini oro beneficiary tongo, asa aswk chini oro product wngkha, chwngno oroni o collection center rwdi, othoba processing center rwdi. Jodi kaham collection wngwi tongkha, kaham oro jaga nini product wng tongkha khe, chwng oro sudu collection center ya, processing center, aro no sheet khainai ja, aro no latex joma rwnai ja, a jaga o chwng center sa se achuk rwnai. Amtwi khe tamo kwbangma list sok phaijak, abo kwtal khe tamo achuk rwjak. Already bo list sok phai sokha, najak tongkha, center bo achuk rwjak tong. Hingke jara manya khorok, nirok media ni bisingtwi khwnagwi abo jogajog khaidi, nirokno chwng collection center achuk rwjak philai. Tabuk Tripura haste o je rubber production ni bagwi je processing center hai khe bo smoke house rok, aborok kaisa jaga khlaijagwi tongo, agi khe khlaijak kha. Ari abo variety, various program tei khlaijak, chini TRPC ni bwkhak tei khlaijak, rubber board ni bwkhak tei khlaijak. Omtwi khlaiwi tabo variety khe khlaijak tongo, tribal welfare department bo khlainai, PTG ni khlainai, omo hai khlaiwi TMDC bo khlainai, hai khe kwbangma agency, rubber no sudu TRPC khaiya, kwbangma various agency khlai tongo. Hingke various agency ni bisingtwi no borok processing center bo jani jani capacity o khlai tongo. Chwng TRPC tamo processing center khlai tongmani, abono teibo chwng extend khainani bagwi chini already project joma rwjak, bwskango bwng phinai. Je jagao chini product kaham phaido, product kwbang, a jaga processing center bo khlaijak phinai. Smoke house khe tabuk Tripura Smoke house no hwno, processing center no smoke house. Smoke house tabuk chwng rubber no roll khaimani pore phwranani khe abono no smoke house hwno, processing center no smoke house.